Pierwszego mogliśmy już widzieć w pojedynkach na zasadach MMA, czyli Taksi Złotówa. Drugi znowu, z tego co wiem, to też już jedną walkę ma za sobą, ale też mogliśmy go widzieć w pojedynku na potężne liście, czyli w Punchdown, który nie pamiętam, czy wygrał ten pojedynek, czy przegrał, ale na pewno ma spore doświadczenie w tym. No jak widzimy, wiekowo panowie również doświadczeni, ponieważ 34 lata po stronie Szymona Września, czyli Taksi Złotówej, 38 po stronie Grzegorza Smolińskiego. Wzrost bardzo podobny, waga również. No, 5 kg różnicy, umówmy się, że w wadze ciężkiej to jest żadna różnica. Piąteczka i teraz prosimy nie mrugać. Ciekaw jestem, no. Ten luz, co zaprezentował nam na wejściu Szymon Wrzesień, przekłada się na walce, bo bardzo ładnie, luźnie pracuje na nogach, a tutaj Grzegorz Smoliński widać, że tutaj będzie polował na potężny cios. Zobaczymy jak długo. Miałem przyjemność w lato być na obozie Syl Artu razem właśnie z Szymonem Wrześniem i przyznam, że byłem naprawdę zaskoczony pozytywnie jego umiejętnościami. Teraz widzimy tutaj Grzegorz Smoliński wrzucił wszystko na jedną kartę ten. Tam jest siła po stronie Szymona. No. Przepraszam, po stronie Grzegorza, no widać, że złapał tylko te nogi, jak wyrwał to tylko raz. Jak szmacianą lalką rzucił teraz Szymonem Wrześniem, gdzie trzeba przyznać, że no, trochę kilogramów Szymon ma więcej niż szmaciane lalki. Teraz oddanie pleców, chyba będzie kolejne obalenie. No, moim zdaniem Grzegorz tutaj musi się mocno skupić jak na obaleniu, to na kontroli pozycji i szybkim zakończeniu pojedynku. Teraz bardzo ładne te kolana. Tak, widziałem, że chyba tam doszło do wątroby te kolano jedno, chociaż tutaj nam teraz Grzegorz pokazuje, że raczej na nim to wrażenie nie zrobiło, ale boję się troszeczkę o kondycję Grzegorza, bo już widać, że... Chwila przerwy na oddech. I luj. Tak, i tutaj te braki techniczne po stronie Grzegorza Smolińskiego będą coraz bardziej widoczne ze względu na to, że coraz większe zmęczenie będzie do niego dochodzić. Tutaj widzimy, że Szymon Wrzesień oddycha bardzo dobrze, rusza się jak na swoją kategorię wagową bardzo dobrze. Teraz bardzo mocny prawy przestrzelony, znowu sklinczowana walka, jakieś kolana. No na pewno ten spokój wydaje się, że może się tutaj mocno przełożyć w końcowych aspektach tej walki. Ładne teraz te uderzenia. Ładnie pracuje Szymon Wrzesień, bardzo ładnie pracuje. Oj. Złe informacje dla Grzegorza Smolińskiego, ponieważ to nawet jeszcze nie połowa rundy. Moim zdaniem teraz taktyka Grzegorza będzie wyglądała: podejdź, to ci lutnę. No a myślę, że Szymon nabrał wiatru w żagle, widząc właśnie takiego słaniającego się już troszkę z sił Grzegorza Smolińskiego. Teraz obkopanie, walka taka na czutce, na dystansie. No ale z drugiej strony Szymon też nie może pozwalać na to, żeby sobie Grzegorz odpoczywał. Jak chce, żeby te zmęczenie tylko narastało, a nie przeradzało się w to, że Grzegorz sobie w danym momencie walki będzie odpoczywał, no to musi atakować, musi robić presję na Grzegorzu. Ale tu już słania się na nogach. Wędka. O proszę, Artur, znasz to. No, bardzo ciekawe. Co by nie mówić o Taksi Złotówie, akurat tą akcją mi zaimponował. Tak, widać, że bierze przykład z najlepszych. I dalej, okopywanie przedniej nogi, no zobaczymy jak długo będzie w stanie wytrzymać to Grzegorz. Panie Grzegorzu, bierzemy oddech i bijemy tego Taksi Złotówę. Tak proszę, jest. podmuch wiatru! Ale czy w tym szaleństwie jest metoda? No, ma wyłapaną nogę Szymon Wrzesień, czy pokusi się o zmianę pozycji i obali nam tutaj Grzegorza? Czy faktycznie ta różnica siły jest tu na tyle mocna, że... Ale tu widzę, że już sobie siedzi Grzegorz, więc myślę, że zaraz tutaj będzie kwestią czasu. Tak. Jak jest, i ustabilizuje pozycję Szymon z góry. No i mamy pozycję i wydaje mi się, że to będzie początek końca tego pojedynku, bo jeszcze minuta 15 do końca. Umówmy się, że Grzegorz tutaj nie spodziewałbym się po Grzegorzu, że zaraz nam tu urwie jakąś skrętówkę. Więc teraz raczej łokcie. będę widział tutaj kanonadę ciosu wyprowadzoną w głowę Grzegorza. No, zobaczymy, na jak długo będzie miał siłę, żeby jeszcze klinczować Szymona. No, mocno zmęczony Grzegorz Smoliński.
na takim zmęczeniu, bądźmy szczerzy, on miałby problemy, żeby teraz szybko, dynamicznie wstać do góry. Nawet gdyby Szymon Wrzesień, czyli Taxi Złotówka na nim nie siedział, no, że siedzi, no to 100 kg dodatkowe obciążenia jest. Ale umówmy się, że Szymon się nie spieszy do końca tego pojedynku, bo umówmy się, że przed chwilą łokcie w jego wykonaniu, no nie były to łokcie, które jakby dążyły do skończenia pojedynku, chociaż teraz jakby na zaprzeczenie mojej wypowiedzi zabiera się do pracy Szymon, ale jakoś też bez zbędnego pośpiechu. Ma świadomość tego, że jest zawodnikiem w tej walce lepszym i zawodnikiem, który ma zdecydowanie więcej tlenu. On tutaj naprawdę nie widać po nim tutaj upływu właśnie. No, zaczyna się bawić ze swoim Tak, rywalem. No tak, bardzo tak, pewny tak, siebie tak. Szymon Wrzesień. No ponieważ tutaj Grzegorz Smoliński nie jest w stanie mu zagrozić. Bądźmy szczerzy, ten zawodnik jest już potwornie zmęczony. Tak jak mówię, on ma problem, żeby wstać bez siedzącego na nim Taxi Złotówki. Artur, szybki typ. Wyjdzie do drugiej rundy, Grzegorz? Uważam, że nie. Uważam, że nie, ze względu na to, że zauważmy, no to on już wstaje z pomocą narożnika, więc tutaj moim zdaniem walka zostanie zakończona. Do Koniec końca walki. przerwy. Koniec Tak walki. To, jest. co przypuszczaliśmy, to się stało. Dobra decyzja moim zdaniem sędziego Piotra Jarosza. No bo nie wyglądałoby to ciekawie na pewno.